デウソン神戸対シュレイカ大阪、審判並びに両チーム選手の入場です。緑色のユニフォームでプレーします。デウソン神戸、オレンジ色がシュライカー大阪。それでは両チームのスターティングメンバーをご紹介します。シュライカー大阪、ゴールキーパー背番号1、宮武春樹。フィールドプレーヤー背番号4、森修太。背番号10、ビニシウス。背番号14、林康平。背番号24、村上哲也。デウソン神戸、ゴールキーパー背番号12、小野寺雄介。フィールドプレーヤー背番号2、鈴村拓也。背番号5、森光。背番号9、岡崎千吾。背番号11、神戸陽平。準々決勝第3試合、デウソン神戸対シュライカー大阪。
間もなくキックオフとなります。ダウンダウン5 4 3 2 1、プーマカップ。
ソン、デウソン神戸ゴー。先制ゴールはデウソン神戸、背番号14、西谷亮介、パスタ。
Thank you.
デウソン神戸のタイムアウトです。
前半が終了いたしました。準々決勝第3試合、デウソン神戸対シュライカー大阪、1対0、デウソン神戸がリードしています。ハーフタイムは15分間です。本大会はプーマジャパン株式会社様、株式会社工学館様にご協賛をいただいております。本日はご来場誠にありがとうございます。皆様にプーマブースのご紹介です。会場入り口前プーマブースでは、プーマの最新フットボールコレクションや本大会の優勝トロフィーおよび MIP トロフィーがご覧いただけます。またウェア、シューズなど最新のプーマフットサル商品の情報が載っている2015フットサルブックもお配りしております。さらにその場で SNS アカウントフォローをいただいたお客様に先着で大会オリジナルランドリーバッグをプレゼントいたしております。フォロー方法など詳しくはお近くのスタッフにお尋ねください。まず会場入り口前プーマブースに足を運んでください。現在会場入り口にて大会プログラムを一部500円にて販売しております。出場全26チームの紹介をはじめ、J リーグ川崎フロンターレ小林優選手にフットサルや今大会への思いを語っていただいているほか、数々のバラエティ番組、そしてスポーツ番組で活躍するお笑い芸人ペナルティのお二人にフットサルの魅力をインタビューしております。今大会ならではの特別企画もどうぞお楽しみください。まずは来場の記念に大会プログラム一部500円、ぜひお買い求めください。チケットアップグレード販売のご案内です。現在ご購入及び入場いただきましたチケットから差額をお支払いいただくことで座席の変更ができるチケットアップグレードをプログラム販売所横にて受け付けております。予定枚数がなくなり次第販売終了となりますので、ご希望の方はお早めにどうぞ。なお、お手持ちのチケットによってはご希望の席へのアップグレードができない場合もございます。またダウングレードはできません。詳しくは販売スタッフにお尋ねをお願いいたします。続いて前売りチケットの販売のご案内です。明日3月14日土曜は準決勝が2試合、第1試合のキックオフは14時です。そして明後日日曜3月15日12時より3位決定戦、15時より決勝戦が行われます。ただいま明日14日明後日15日の前売り券を入り口前プログラム販売所にて販売しております。14日のチケットはカテゴリー1が一般小中学生未就学児を問わず前売り2000円、カテゴリー2が一般前売り700円、中学生以下無料です。15日のチケットはカテゴリー1が一般小中学生未就学児を問わず前売り2500円、カテゴリー2が一般前売り1200円、中学生以下無料です。フットサル日本一が決定する決勝ラウンド、明日明後日どうぞ皆様ご来場ください。大会情報関連ソーシャルメディアのご案内です。日本サッカー協会公式 Facebook ページ JFA フットサルや Twitter アカウントアットプーマカップでは、試合結果速報や大会のイベント情報をはじめフットサル界のニュースや最新情報を配信しております。まだ登録されていない方はぜひこの機会にご登録をお願いします。また本大会の特別協賛者でありますプーマジャパンのツイッター公式アカウントプーマフットボール JP でも各種情報を掲載しています。合わせてご覧ください。ぜひソーシャルメディアを通じ大会を応援していただきたいと思います。後半のキックオフ、この後18時
22分を予定しております。後半開始まで今しばらくお待ちください。But if you wanna talk tough and you wanna puff up, then I might just have to. But I ain't come here to cock your mouth. I came here to rock the house. Yeah, I get crazy wild. Anything for the fans to make them smile. Goose and girls, that's the style. If you think I'm a thug, then you in denial. But you know when push comes to shove, we protect ourselves and the ones we love. Stay at home, sit and judge, or celebrate life and hit the club. Everybody just wants to feel good. From up on Capitol Hill to the hood. Oftentimes we get misunderstood. But tonight, we came here to party. We didn't come here to fight. I say we grab ourselves a bottle and toast to the good life. They call you student, I use a politician. They call me Superfly, I'm always with two bitches. You go to church tired, I grew up with them scriptures. You on your P's and Q's, I sip that Jesus juice. We both get a lot of attention in the press. You selling books and wanna be the president. We selling hooks and the flow is heaven sent. We both hustling, so why we tussling? Everybody just wants to feel good. From up on Capitol Hill to the hood. Oftentimes we get misunderstood. But tonight, we came here to party. We didn't come here to fight. I say we grab ourselves a bottle and toast to the good life. I came here to rock the house. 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 Rock. A bottle and toast to the good life. You up and run, oh.
ソン神戸ゴール。デウソン神戸の追加点、2点目を決めたのは背番号11、神戸陽平。
ゴーデンテンソン GO ナンバーファイブヒカルボリー GO デンテンソン。3点目です。決めたのは背番号5森光。シュライカー大阪、ただいまの得点は背番号4、森修太。
デウソン神戸のタイムアウトです。白井大阪背番号26、
加藤みなみのゴールです。
デンソン神戸準決勝進出です。ご覧のようにプーマカップ2015第20回全日本フットサル選手権大会準々決勝第3試合デンソン神戸対シュライカー大阪3対2デンソン神戸勝利です。この結果デンソン神戸は明日の準決勝進出が決定いたしました。デンソン神戸は明日準決勝第1試合でペスカドーラ町田と対戦いたします。この後本日の第4試合バサジー大分対名古屋オーシャンズの試合は19時40分午後7時40分キックオフとなります。試合開始まで今しばらくお待ちください。プーマカップ2015第20回全日本フットサル選手権大会決勝ラウンドの初日、たくさんのご来場誠にありがとうございます。ではプーマカップ2015についてご説明いたします。静岡県エコパアリーナ、大阪府舞洲アリーナ、そして兵庫県神戸市立中央体育館で行われた1次ラウンドでは各地域代表の9地域から勝ち上がった14チームそして F リーグからは10チーム合計24チームが A から F6 つのグループに分かれリーグ戦を行い各グループ1位の6チームそして F リーグのプレーオフ優勝チーム準優勝チームの2チーム合計8チームがここ代々木で行われる決勝ラウンドに進出いたしました。この決勝ラウンドのルールは前後半各20分合計40分のプレイングタイム
ハーフタイムは15分。時間内で勝敗が決しない場合は延長戦、5分ハーフ、合計10分間プレイングタイムで延長戦を行い、それでも決まらない場合は PK 方式にて勝敗を決します。本日の第1試合、町田と府中が PK までもつれ込みました。20回記念となる本大会フットサル日本一の称号を勝ち取るのは一体どのチームになるんでしょうか。ベスト4のうちすでに3チームが出揃っています。フェスカドーラ町田、バルドラールです。そして今勝利したデウソン神戸、この後第4試合でもう1チームが決まります。第4試合は馬佐治大分対名古屋オーシャンズです。現在会場入り口にて本大会のプログラムを一部500円にて販売しております。全26チームの紹介をはじめ、サッカー J リーグ、川崎フロンターレ小林優選手にフットサル、そして大会への思いを語っていただいております。